Ingdeng 72 Karbi Anglong Deka Talon. Pini itum alongri along district longdet pen ningkan 72 an nangchoksi puthot Karbi Anglong Day talon ponlo. Isi ning karong lapen kachehok arni asonsi pini Karbi Anglong Day talon ponlo. Lasonsi isi phurkimo ason itum Karbi Anglong pining ningkan 72 arta nangdosi Karbi Anglong Day talon pon. Labangso katalon ke Unity and Prosperity pen pachetong pon pen mesen pen Karbi Anglong Day talon kalilo. Aman apeng pen kachetongdun CEM akehai lapen Team Karbi Anglong kedo-an lapen ke-ongdung arat atum chetongdunlo. CEM kaningje pon ateng ke mo ningkan 75 kechok ahut ke Indian President aphan ta chopha ponji pu ta nangpachinidun. To tangte ilitum CEM akehai kaningje alamthe arjudun sinang. Sir, lapen ke President of India aphan ta neli hangji. Ladak Taralangso along, dak Karbi Anglong Day katalonji 75 years kepleng, halaso ke talonji. Lasi neli pini nangtum channel through pen neli kachiningri abang ke, ilitum District Council ke ilitum long-etlo, Autonomous District ta longlo ilitum. MoS chetoklo, MoS 1, MoS 2. Lahini chetokdet pen ke ilitum aphan ke power ta nang, isi hini nangvanbom. Ta lale kedorji kan. Lasi ilitum abang ta Bharat kachari aron along ketok dak Article 244A tame nelitum Hemprek kehang asong atum along nelitum kaike tame ning aklong pen Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council pen cherap hitu. Lapen anpar tame nelitum ahin pen tame Prime Minister lapen Home Minister lapen ke President of India alangtum aphan tame nelitum pinpur alo pidunji lapen pidunbomlo lapen kevangji arni anta ingtonte pin pen nelitum pidunbomlo. Lasi neli Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan kachiningriji pen nanglitum channel hoi pen je ilitum ning isipet pen jongsi ilitum dolo pulote, ilitum jongsi ning isipet pen dolo pulote ilitum arnisi ke haivekji. Hailo pulote ilitum kachingthur amot ta sai angdeng ta isi isi pen chingthur. Lasi Karbi Anglong arat arnisi ke haivekji. Ilitum kemang kiru akam chunvekji. Lasi ilitum angbong Karbi anjan angbong neli jirpo atum atang Karbi kacharli asong klemrap pen Kon Rongpi, Dhiren Rongpi ason laso pirthe pen apran kedam nang ke alanglitum asangte kijur pen kedam nang. Alanglitum aphan lapusi je Karbi anjan angbongsi kachepithi, kache-boycott, hem rit kachepri, pinso aphan ta pini kapi, lahai asai angdeng ta aphrang kedeng ilitum theklonglo. Lasi neli jirpo lo aphrang Karbi lo charli asong klemrap pen alangli mai puro Amarsing Tisso a constituency along ke elected alangli MAC pen EM manlo. Lasi pini laso constituency along Karbi Anglong Day mate Karbi Anglong kekim kerap laso kelong arni laso dak kebilong apot ke neli ning aklong chorolo. Lapen Karbi Anglong arat atum an aphan ta neli chiningri abang ke song kedo-an, hamphang kedo-an, party dhorom chipupe pin pensi kosonsi kachingthur asai angdeng isi isi pen keklem ponji aphan ilitum bor-i pon nangji. Ilitum kachiputot, kachesorsa tot, social media along kachingtontap, kachiputap, lahai asai angdeng mesti ingtonsi kosonsi kemesensi asai angdeng kosonsi keklem pon thekji ma, laso asai angdeng masi budi sure kachipi nangji pusi neli nanglitum channel hoi pen chiningri. Ilitum abang ke lason kachiputot, kache-boycott, kachechok, kachetheng a-culture abang ke laso abang ke pivir nangpo. Lasi ilitum a-culture abang ke development culture, lapen ke education culture, lapen ke ilitum ke work culture, neli kaita ningje rolo, lahai si ilitum klem nangji. Non ke ilitum Karbi atum abang ke abhaga atum amethang si theknei renei pachikrong atum abang ke Karbi atum aphan ta kachiputot, kachesorsa tot, lahai abang aphan kiputot, lason a-culture si klemrong. Lasi lason ajutang abang ke pivir nangpo pusi neli. Kaheno ajutang abang si pivir nangpo, keme ajutang abang si ilitum rit nangpo. Lasi nanglitum media atum aphan ta kadokave aphan neli chiningrilo, lason kachiputot, kachesorsa tot, ahok he pen a-news kapaklangtap, lahai ajutang abang ke pavir nang. Athe nangtum chiniji, Team Karbi Anglong democracy along ke, democracy ke jo kachinglo, democracy is the government for the people, by the people, of the people. Rat si nelitum aphan nangkangvai. Lasi rat nangkangvailo pulote nelitum aphan ta mesen pu nangkejongsi pini 26 constituency MDC atum, three MLA atum, Lasi rat si nangpulo. Lasi rat nangkangvai abangphu ke lake Bible along ta kedokto, je recho kangvai ke nesi nangketoi. Lasi laso si rat kangvai amonit aphan jongsi kiputot kiputot pulote Karbi Anglong arat aphansi kiputot, kahimtot, asonsi mandet ason. Lasi laso culture abang ke, laso asai angdeng ke,